Alltaf er komin í gang. Allt klart. Reynum að halda hópið svolítið, sko. Ég meina, það er ekkert mikið mál, það er bara svona, það er aðalega eitthvað kemur. Settu í, reyndu að koma gyrnum þannig fyrir að það sé öðru drifinu þarna framan. Já. Já. Ég prófaði líka að virka ekki til mér, ég myndi ekki alveg hver tykki þetta væri við þetta. Mikið allavega hana. Nei, ég væri ekkert alvarlega þunnur, ég er bara svona og bara svona fann fyrir því þegar maður fer að hlaupa þannig þunnur maður finnur fyrir því þegar maður fer að hlaupa fjall. Bæði. Ready? Hvað þannig þetta? Það stóð hann í mynd. Ég veit hvernig myndavélin virkar, sko. Ég er alveg vanur því að vera með hann á hausnum. Sko, Ómi, fara hann. Þetta er lagi. Brustu þig. Þetta verður ógeðslegt. Það náðast að mynda allavega. Hvað er það með þig? Þið verður hægt hendur næði. Þið verður gert svona. Allt í henni varstu bara farin að hlaupa svona með hjólinu, með hjóli í klóðinu.